Chinram Au Aw rak ngaitu pawl nan zaten cibai. September ni 24 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu CDF Kanpetlet in CNA camp an la. Minung tampi in in rak nor ih ralthuam kan daih lo ruangah Cianta khua in dung kan sip sal, tiah an sim. Daihmun ram ah tlangrai ih na an tam. Myawaddy peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 50 lai an thi. Ralhrang in KNU Chairman, Chinland Council, AA, PDF pawl le Khit Thit Media pawl thubuai an tuahsak timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. CDF Kanpetlet in CNA camp an la. Chin ramkulh thlanglam Kanpetlet peng sungah umhmun vong khuartu CNA Brigade 5 Battalion 21 camp cu hmunram neitu CB sungtel CDF Kanpetlet in an luhcilh ih an laksak thluh thei. CC lamṭang pawl khal an kai rupro thlang, tiah thuhla theitu in a sim. Kanpetlet peng Ṭeinenga hmunram Mawngdaw, Hnamadaw tlang ih umhmun khuar CNA Brigade 5 Battalion 21 ih ralkap 10 hrawng in September ni 18 zinglam nazi 2 hrawngah CB sungtel CDF Kanpetlet paralṭha pawl umnak camp an ra pan ih CDF Kanpetlet paralṭha pawl a thupten an rak kap. CNA ralkap pawl cu an va kah veten an rak kah ve ruangah dung an sip sal. CDF Kanpetlet paralṭha pawl cun an dunglam in an dawi vivo hngal ih September ni 19 sun nazi 12 hrawngah CNA camp kiang an thleng. CNA lam in an kah hmaisak ruangah kap hnih kah awknak a suak ih CNA camp tiang an laksak, tiah thuhla theitu cun a sim. CNA lamṭang pa cun CDF Kanpetlet lam in minung tampi in an rak nor ih mah le mah thisen suak an duh lo ruangah CNA ralkap pawl in camp an suahsan. Tuah CNA ralkap pawl cu hramlak ah an um lai ih CDF Kanpetlet lam in an kulh thluh lai ruangah kap aw thei ringring lai an si. Cuhleiah CDF Kanpetlet pawl in Ṭeinenga hmunram ih CC lamṭang pawl khal an kai rero. An Starlink pawl khal an long ih mipi pawl in harsatnak nasa tuk an tong, tiah CNA media sim thei. Ṭeinenga hmunram Abiai khua ih CC lamṭangtu khualal U Ki Ling khal an kai. CNA Battalion 21 ih battalion hotupa ih nu le pa siseh, Ṭungmacia khualal siseh, Kanlawng khuami pakhat khal CDF Kanpetlet in an kai, tiah CNA media pawl in an tarlang. Minung tampi in in rak nor ih ralthuam kan daih lo ruangah Cianta khua in dung kan sip sal, tiah an sim. Sagaing ramṭhen Lairawn Kali peng thlanglam ih CNA le an ṭuanpi pawl control mi Cianta khua cu ralhrang commission in ralkap tampi hmangin ni li sung rori cawllawn in rak nor ih ralthuam kan daih lo ruangah dung kan sip sal, tiah CDF KKG ṭuanvo neitu cun a sim. Ralhrang commission in September ni 18 ihsin Cianta khua ah Pyusawhti le Pyithusit pawl hmangin minung 350 ruat lai thawn bur thum in hmunram in rak nor. Ni li sung pum do awknak sosang ih September ni 20 ah dung kan sip thluh. Tlawngkai ni thum in in rak nor thok ih zarhte ni ah dung kan sip thluh. Tuiṭum cu minung an tam tuk, kham theih ci an si lo. Ralthuam khal a phunphun an rak hmang. An rat pek ihsin ralthuampi RPG, 40 MM le drone pawl nasa tukin an rak hmang hngal. Nasa tein kan kap aw ih in laksak ngah thei. Kan tuar thei nawn lo ruangah le cerek kan daih lo ruangah a si. Ziangah kan kham thei lo ti a si le minung cu kan um ko nain ralthuam kan nei lo. Do awknak sungah CDF KKG paralṭha pakhat a thi ih Kawl ralhrang lam ihsin minung pathum an thih tlunah 10 lenglo hliam an tuar. Ralhrang commission in Kawl ralhrang pawl Pyithusit training a ṭum ruknak, ṭum sarihnak le ṭum riatnak ṭhehsuak ralkap thar pawl, Hmeukhayam Pyusawhti pawl, Cianta Pyusawhti pawl le Ciopiu Pyusawhti pawl an rak hmang. A hlan ih hmunram in rak nor ahcun minung malte lawng an si. Tuiṭum ahcun minung an silkhah bet ih minung an tam tuk zo. Kan thei dan ahcun tlunlam thupek ding kan thei. Tui dinhmun ahcun ralhrang commission in Cianta khua ah timtuahnak an nei rero ih tuihnu ni rei lo te ah hmunram nor in an vak leh men thei. Cianta khua kan la ngah ih thla nga lenglo a rei hnuah ralhrang commission in in lon salmi a si. Curuangah dothlengnak hriamkai pawl kan ṭangrual thei lo a si le tui kan la ngah zomi khuapi dang pawl khal kan sung vivo lai ding. Ralhrang commission cun an hrilawknak ding a nai tuk thlang ih hmunram an nor vivo ding. Kan la ngah zomi khuapi pawl pakhat hnu pakhat la ngah rori an tum ding. Curuangah tui caan hi kan ṭanrual ding caan a si. Mah le mah do aw ih kan buai rero men ahcun sunralnak nasa tuk kan tong ding. Kan ṭangrual thei lo a si le kan la ngah zomi pawl pakhat hnu pakhat kan sung vivo lai ding. Dothlengnak hriamkai pawlkom dangdang pawl, hruaitu upa pawl kan ṭanrual cu tuk. A hleice in Chin ralkap pawl hi mah le mah kan ṭanrual a ṭul. Kan ram nan ram nannih ra tel hlah uh ti vekin mah le mah buai rero ding a si nawn lo. Kan tumtahmi cu kan mipi in zalennak an ngahnak ding le ralkap kawngsil an cem ververnak ding a si. Tu cu mai miphun, mai pengtlang, mai pawlkom tiin hruaitu upa pawl khal pakhat le pakhat kan rem aw lo ih ziangtin saw nehnak kan co thei ding. A zaten khaikhawm ih ka sim duhmi cu hruaitu upa pawl siseh, dothlengnak hriamkai pawlkom pawl khal in thu ṭha ten ruat in kan ṭanrual a cu tuk zo, tiah CDF KKG ṭuanvo neitu in a sim. Daihmun ram ah tlangrai inn ah an tam. Chin ramkulh thlanglam Matupi peng, Mindat peng, Kanpalet peng le Paletwa peng ramri ummi Dai miphun pawl umnak number 2 Daihmun ram ah tlangrai inn ah an tam tuk ih sivai bawm an ṭul tuk, tiah buaipitu pawl in an sim. Daihmun ram ih um tualsungmi pakhat cun mithi cu an um nawn lo nain mina an tam tuk lai. Tlangrai hi kai awk theihmi a si. Siphurhnak har tuk ruangah le a let li let nga in si an zuar ruangah mipi kan har tuk. Hi thu hi tlunlam thuneitu pawl hnenah kan thlen zo. Sivai kan daih lo tuk ruangah bawm kan ṭul tuk, tiah Chin World Media a sim. A liamcia thla li sungah khan number 2 Daihmun ram ah malaria le ṭukkui a leng ciamco ih nauhak panga an thi. Malaria le ṭukkui a luar tuk ruangah rei lo te sung tlawng inn rak khar lawk a si nain September ni 22 si thawkin tlawng inn khal an ong sal zo, tiah khuami pawl cun an sim. Myawaddy peng do awknak ah Kawl ralhrang lam ihsin minung 50 lai an thi. Karen ramkulh Myawaddy khuapi thlanglam ih Likikaw khuapi thar ah hmunram nor ih lut Kawl ralhrang pawl cu mani ah khan KNLA ṭangrual pawl in beihpi an rak thlak ciamco ih minung tampi an thi, tiah Karen thuthang hram in a sim. Mani September ni 23 ah khan Kawl ralhrang pawl in Likikaw khuapi thar ah bur nga in hmunram an vong nor ih KNLA ṭangrual pawl thawn nasa tukin an kap aw. Kawl ralhrang lam ihsin a mal bik minung 50 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Mai hruang lo an vong nor ruangah khatlam pawl in an rak hnuai ciamco. Tulaifang do awknak pawl ah ralhrang commission in ralkap thar hlir an hmang ih hmailam ah an ret. Rit thei si an pe ih hmailam ah an fehter, tiah PDF palai in a sim. Cobra Kulam One hotu ralbawi Soko cun nu le pa mipi pawl in ralkap lut ngah pang lo dingin kan fale pawl ṭha tein kan kilkhawi a ṭul. Tuin rak pantu Pyithu Sit pawl tla rit thei si an pe ih hmailam ah an fehter. Kannih lam khal in ral an si ruangah kan rak kap ve ih thil ṭha lo zet a si. An duh lo na cingin ralkap an ṭuantermi an si ti kan thei nain ralram a si vekin hrial a thei lo, tiah amai Facebook ah a tar. Mizan ah CDM ralbawi Major Tin Lin Aung le ralbawi Soko an biak aw ih Likikaw do awknak thawn pehpar in thu a suhmi khalah ralbawi Soko cun Pyithu Sit pawl rori zaangfah an um tuk, zianghman thei loin hmaiah an fehter. Rit thei si an pe ih zianghman an thei nawn lo, hmai an nor bukbo mai. An thi le thi lo hman an thei aw lo ding, an zate deuh thaw in an thi. Kan rak kah lo hmanah in kap rero thotho ih duhhril ding kan nei lo ruangah rak kap men kan si, tiah ralbawi Soko cun a sim. Mani sun kha sunvu tein do awknak a sosang ih hmunkhat vial hmanah ralhrang 15 hliam an tuar. Hriamhma ngah pawl cu Myawaddy ralkap sizung ah an ret ih hriamhma ngah tuamhlawm rero laimi tampi an um, tiah khuami pawl in an sim. Kawl ralhrang pawl hi tuah Likikaw khuapi kiangah an um lai ih khuapi sung an lut thei lo, tiah thuthang hram khal in a sim. Ralhrang commission in Likikaw khuapi la dingin September ni 21 ihsin hmunram nor thok an si ih Myawaddy khuapi hlumtu Khalaya 275 battalion khal in ralthuampi pawl thawn catlawn an kah bawm. Hi raldonak ah KNLA Brigade 6 paralṭha pawl in an kaihhruai ih tualsung hriamkai ṭangrual pawl thawn an rak do khawmmi a si. Ralhrang in KNU Chairman, Chinland Council, AA, PDF pawl le Khit Thit Media pawl thubuai an tuahsak. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu ralhrang commission cun KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Win tel in sungtel 13, Chinland Council sungtel 17 le Khit Thit Media pawl cu hrilawknak hnaihnoktu an si tiin thubuai an tuahsak thu tuihni ah an than. KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Win tel in sungtel 13 pawl cu August ni 12 ah khan rampi hrilawknak hnaihnok ding zawngin thusimnak an nei ruangah Hlaibuai khuapi palik kem ah thubuai tuahsak an si. Thubuai an tuahsakmi pawl ah KNU Chairman Padu Saw Koi Thu Win, Padu Saw Seki, Padu Ta Du Mu, Padu Saw Taw Ti Buai, Padu Saw Hla Htun, General Saw Zaw Ni, Saw Ta Mala Taw, Padu Saw Law E Mu, Padu Saw El Kalusi, Padu Naw Da Da, Padu Saw Taw Ni le Saw Sa Pale Di Wan pawl an si. Cun August ni 27 ah khan Irrawaddy ramṭhen Limian hna peng Linse khua phungki tlawng sungah vote thlaknak ding cet tham dan training an pek laifang drone in bom an thlak ruangah AA le PDF pawl cu September ni 4 ah khan Limian hna peng Aitapiu palik kem ah thubuai tuahsak an si. Cuvek thotho in Chin ramkulh Thantlang peng ah hrilawknak tuah thei lo dingin thusimnak an nei ruangah Chinland Council sungtel U Pa Thang, Doctor Sui Khar, U Thawng Za Lian, U Robin, U Sing Awng, Salai Cross Thang, Doctor Sia Run Par, Salai Mana Kim, Salai Joseph Lalram Lawma, Donny Sui Lian, U Mang Uk Kam, U Thang Kam Lian, U Mawng U, U Ha Mun Siang Lian, Salai Za Thawng, Doctor Ta Hnin le U Za Cung pawl telin sungtel 17 pawl cu September ni 4 ah khan Hakha palik kem ah thubuai tuahsak an si. Khit Thit Media khal September ni 4 ah khan hrilawknak hnaihnok zawngin ca an tar ruangah Naypyidaw Zabyutiri peng number 1 palik kem ah thubuai tuahsak a si, tiah ralhrang cun thu an suah. Ralhrang in thubuai an tuahsakmi pawl cu a mal bik kum 3 ihsin kum 7 tiang thawngtla thei an si, tiah an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.